ខ្ញុំកណាថ្មភិបអវិខិតពរខមមុនលឿមសូមលំអត់លំអន់កាយនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះគុណប្រតនត្រៃទាំង 3 មានព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាយ៉ាងក្រៃលែងសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំង 2 គណៈនៃព្រះជានាចក្រកម្ពុជាដោយសេចក្តីគោរពនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំកណាគុណម្ចាស់ ព្រះធេរានុធេរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គកំពុងតកងនៅគ្រប់អារាមដ្ឋាននិងអស់ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាមួយលើកក៏សូមធ្វើសេចក្តីរាប់អានចម្រើនពរដល់ញាតិញោមបងប្អូនស្រីប្រុសសាសនិកជននិងអស់ដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់នៅកម្មវិធីពោជ័យជីវិតជាទីរាប់អានថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃសុខ 7 ដល់ត្រូវនឹងថ្ងៃទី 9 ខែសីហាឆ្នាំ 2022កម្មវិធីពោជ័យជីវិតរបស់យើងក៏បានវិលត្រឡប់មកដោយសពមួយដងហើយដែលយើងធ្វើការផ្សាយជារៀងរាល់រាត្រីចាប់ពីម៉ោង 7ដល់ម៉ោង 8យប់នៅ5ស្ថានីយ៍វិទ្យុហើយនឹងមួយเพจវិទ្យុរបស់យើងមាននៅភ្នំពេញតកែវកំពង់សោមត្បូងឃ្មុំហើយនឹងเพจផ្លូវការ YouTube ផងដែរគឺឈ្មោះថាកម្មវិធីបោជ័យជីវិតនៅខាងដើមតិចខ្ញុំកណាថ្មភិបរំលឹកដោយយើងជិតដល់ថ្ងៃដែលត្រូវនាំយកសម្ភារៈសិក្សាទៅកាន់ខេត្តសៀមរាបហើយខ្ញុំកណាថ្មភិបចង់ប្រហែលបន្តិចស្អែកគឺថ្ងៃយើងបច្ចៈចំនួនប្រមាណដែលត្រូវចាញ់ចូលទៅទៅទី 20 ប្រហែលថ្ងៃនេះខ្ញុំកណាអាត្មាភាពរវល់ពេកក៏មានអ្នកចូលរួមដែលមិនបានរំលឹកឈ្មោះគាត់តាំងពីខាងញោមគ្រួសារសុភមង្គលគាត់បាញ់មកលំប្រមាណថ្ងៃហើយតាមរយៈខាងបងធូម្សិលមិញប្អូនក្នុង Facebook ឈ្មោះសលេងនៅកាកាបពូសែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញយើងនេះគាត់បានផ្ញើ $25 ហើយក្រុមអ្នកទឹកថ្លាទទួលយកថ្ងៃមិញមកទៀតដើម្បីដូរជារាយហើយគាត់ថែមមកគឺ54,000មកទទួលពីបងសវណ្ធូញោមខួនណាញោមខួននៅខាងកំពតណាញោមខួនខុនខូអ៊ូខួននៅខួនណានៅខាង កពតហ្នឹងគាត់ផ្ញើ10,000 40,000ខ្ញុំកណាអាត្មាហើយក្រៅនោះខ្ញុំកណាអាត្មាភាពចាត់ចែងទៅលើសម្ភារៈសិក្សាឬក៏វិសុខអឺអ៊ុលណាក់ដូចជាផ្ញើទឹកតែ5 ដុល្លារហើយនឹងទីបញ្ញាវិសុខដូចជាសោះពីនេះអាត្មាភ្លេចកត់ទុកមើលកត់អត់កត់ទៅនេះមានអឺអិនលីណាអិនលី $5 ឧលណាអិនលីហ្នឹងគឺក៏ដាក់វិសុខហើយអិនលី$5សម្រាប់ទឹកតែកាហ្វេហ្នឹងឯងហើយថៃបញ្ញាណាពីដុល្លារជាប្រចាំវិសុខហើយខ្ញុំខួនហ្នឹងឯងប៉ុណ្ណឹងចុះនៅរាត្រីនេះខ្ញុំក៏កំណត់មកភាពមានឱកាសនឹងប្រកាសលេខទូរស័ព្ទចុងម៉ោងយើងបន្ត នៅសម្ភារៈសិក្សាយើងខ្ញុំកណាត់មកភាពស្អែកនឹងខានស្អែកព្យាយាមនឹងរៀបបង្ហើយបានបញ្ជាក់ហើយថាថ្ងៃទី 20 គឺយើងនឹងបញ្ចប់អញ្ចឹង 20 21 ថ្ងៃអាទិត្យអញ្ចឹងខ្ញុំកណាត់មកភាពបន្តរៀបអីទៅដល់ថ្ងៃទី 21 រាត្រីនេះខ្ញុំកណាត់មកភាពសូមធ្វើការបន្តសំឡេងពួកLP ដែលគេនាំគ្នាចោតប្រកាន់ មកខ្ញុំកាលណាអាត្មាឬក៏ការពៀមេទោះបីយ៉ាងណាយើងកំទួនថាគេចោតប្រកាន់អីញាតិញោមស្ដាប់អីចាប់ចង់ចាប់ដើមទៅក៏បានមួយទៀតកាលពីប្រមាណរាត្រីកន្លងមកនេះយើងបានដាក់ចប់សពគ្រប់មួយរូបហើយគឺសុភៈណាផាត ផាត់សុភ័ក្រមកដាក់ចំឈ្មោះអញ្ចឹងទៅព្រោះអាត្មាក៏បានហៅឈ្មោះគាត់ហៅឲ្យមកចង់តុមូលតុជ្រុងតុជំហៀងអីគាត់អ្នកខេត្តកដាលយើងនេះទេណាតំណាងខេត្តកដាលទៀតអញ្ចឹងនៅរាត្រីនេះខ្ញុំកណាត់មកភាពដាក់
xâm lý nè, bì nè, tiết đè nâu cổ rế hay nhận nhu mưu rụp hiệp nâng khơi nhá xâm lý nâng ảnh khi ông cả nát mà phiệp đọa chanh mò bì Facebook rư cơ YouTube đè bụ kê nông khí nè lai nông khí nè dê chê bà tích bà mạng mà khi ông cả nát mà phiệp ấy tạm bịa bệnh bán kê nhưng nhận nhu nâng tạm đàn sạp tầng ọc khí nè tớ nâng đăng hay khi ông cả nát mà phiệp mình đã bì đàm bòm phót tê đời xa bì đàm bòm phót nụ ánh kì mình tuần dây vô chứ sạch cá ta kì ruông trăm này chôn mơ ruông trăm chôn mơ nhưng dây bật đà bật chùm riêng bật đà đoàn chân tớ ai thật bật khi ông cả nát mà phiệp đạp bì nô mô miền cá chuộp copy rai đối chân ấy khi ông cả nát mà phiệp đạn trem đà kì chập bật đà mất nè nè kì chập bật đà chân nhận nhốm chơi tạm đàn sạp tầng ọc nìa tớ hay khi ông cả nát mà phiệp nâng chliệt thừa cài chlời tọp nà rìa trái ní mình chọp tế đời xâm lên cột vệnh đá lại bà hẹn chút mà mốn đoàn chân tớ nhận nhôm nâng nâng ai bán sạp chút mà mốn chân có bán sạp chút mà mốn đá phần tê mình nê tê khi ông cả nát mà phiệp chliệt chlời bàn bà nà bà nông hay sạp đá cơ rối dương xông mình bán chlời tọp tớ nâng cam vị thi bất thiện bất tu tâm như bị phụ chuông tê để dương ảnh như vậy bị Ramayana mùi sập đa vinh sân để nhận nhu của phụng để tam đàn đại phiện đại viện là bóc cuột ở tờ nè nên hay mà xâm rùa xâm lên sân rồi xâm lên mà riêng bất lươn mà đạp mở mảnh nâng liệt đạp tớ ở vậy để nó không nông trăm cho nội để kể bàn lựa là nâng cứ kể tận lệ khlang sân gọt thông ngôn mà lựa khi nhóm cả nạt mà phép nâng thay chọt kể nâng tớ chìa bộ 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 đội bộ bộ đại dân tỏ là bộ nâng cho tạm đàn đạp để mà đón tớ tỏ nà mà đón tiết nà mà anh gây thảo bàn lựa khẳng đàm nắng ngày xưa xong chuẩn bị xưa bóng ôn đang học nghiệp luôn đại sản phẩm Facebook có đôi chỉ bật tên quân chả không một lươm không niêm chia sẻ máy trước mà nãy đại lọt cho luôn và chạy không cả tro trung với sự rồi bảo đi quân tổ máy khai đây nhưng mà nãy xong bật tên đã đi quân ha nhưng mà nãy đang bên bị bật xa đây tôi lọt ngay đang tết được nhưng mà nãy nó ăn ôn ôn buôn thèm nè từ cho luôn không cả lực không cả cho luôn ôn ôn bởi đôi ôn ôn mà nãy buôn đọc hiểu luôn vô từ bật tên ông không cả cho luôn sạp sạp sai với sự nữa đặc nhau người nào nó khơi tha tăng nhau người nào cho luôn chúng tôi côn cha nắng côn cha ca lai và côn cha mà ngay nắng mình bìm được đọc thấy khe đọc thấy nhẹ nắng tê đọc thấy ví dụ nắng tê ai cầm bộ nắng ai cầm bộ nhau người nào nắng ai để chạy chui cái này chui lai chui xe đã khe đại đã group ấy xem xe đúng không nhau người nào nó men vị để xa đây tôi hỏi ngay nắng tê để nhau người nào kết về mặt to ai phú có tam đây thằng mùi ai mùi của máu mũi cây na chạm sẽ nhà lộ bán đê lộ cảnh cũng na năm hai năm tiên ta này arom được kết hai con chạm với chị bom phun chị bom phun chị mũi khné đó cái tháng cày bốc vay tôn bị chổi ra tôn mình đăng hay con mình chắc chứ bác chị đăng ngày cái nát lo dễ chát dễ cho mũi con chắc ha bà con mình chắc vô tha rương tập tê chiết chỉ rương thống con chắc cua từ xưa đón phú ơi ta hát ấy bản phú tha con mình chắc anh thôm dòng xưa đó hay bà sân này dương cho mình lo thở từ hổ khó thở luôn ai mình chết từ kinh quay đi mình chết từ thoi hay được trong khổ làm sao mới nhớ ông con trai anh ta con trai anh vậy tham ấy thà kêu hỏi con trai đòn giang hay từ ca pê dụ dụ cái lấy nít mà xong thèm tích cứ quật thai dương bờ rừng nâng bờ dương cực đào rừng tê chết dương cua ta xua khóc trái rứa có tàu chơi chơi cho muối pù mạnh nhất biển mạnh nhất nè anh phá mình tam đàn phá tê có nó tam được trong cả đàn phá phép chạm bán xong bay bong có sót có cột chặt được bay xong nạt chụp đấy nè pu mình trầm tê mình chụp mình trầm tê mình mơ chặt mà phong cột lộ anh phá cho tao một pel nung nung mà chặt thay còn đập buộc cột vô thở mình cột vô tê nó cột mua bậc cạnh dương mong nè cột cạnh mua dương rồi khơi tha dương nó khóc mà anh mang dây bịa và trà từ cột vinh tại chuyện đấy dương bán phơi đường ở nông men cứ dương bán nặt chuột dương bán xông phơi ca bằng phơi xông ấy con tép pum đấy prom từ tua dỗ nâu ca xông bằng phơi pi chuột nam mà nẹt lại pum men từ rung ở kế vầy và thèm mà nó thói rồi tỉnh mình cái thèm mà ăn dương thì mình nuôi lõ nè mà đang tiện mà tỉnh mà
thôi rồi tịnh con chắc cua tại từ xua đón cua ấy tha hết ấy bản cua tha con mình chắc anh thôm dòng xua đó hay bờ sân này dương cho mình nuôi lo thở từ hổ khó hổ thở ấy luôn ai mình chắc được kinh quay gì ở đây kịch vậy thì hai ma nâng hai nửa rô khó rô trao nữa rô khó rô trao rô hô đó chùm rơi phụ nô nè cắt to rụt mà tầng đạn tàu cho mùi nụ sài nụ ấy nữa đời xa mà trong rô khó rô trao nâng ấy bạn cầm hô tử bốn kê tha ấy kế mò bì dương oi kê hào lộ áo dương bắt chọc oi kê hào hay mên dương oi hào phô nông nông vì tàu ní cửa quật bà miền biển lộ áo nâng tiền ở tàu tiền anh ma rô anh ma rô là hôn ma có bông tay rô ta không bông rô khó rô trao bộ màn chân nâng ta chắc bán ma dê ta mùi chụp nội bị xe bán ma hào bộ nô lăng tổ môn ma ăn khai tê mên ta mùi đến ma trao cho chị môn tổ bốn cơn ma ôi bình chịa hơi bình chịa tiết là rừng cặt rụp hiệp anh ma cho mùi nô sầy nâng hãy nè anh là o mách nó xưa là o cái này nè đã ta cặt rụp kê hãy thay dưỡng phương rừng nâng chả mức đáp xâm lên cốt gật thà rút cắt to bàn tay dương mà nó không trong men ta tiệt men chơi ta thôi thôi hay được trong khối em sao mấy nhóm ông con trai anh ta con trai anh dễ tham mấy thằng kia hủy con trai đó đòn chén hay thở từ ca bê dụ dụ bích xong hoặc luôn ai nha hết ấy bà sân thì dương thầm thở anh men kia hủy ta đòn nè đi mò bị dương nâng bên trong này dương nâng bên trong à cái ta mò bị dương nâng trong đài bà dương trâm trá anh men kia rủi đòn nè thì mang dê đâm nơ đâm tuôn ta lọc rồi tích đâm hết đầm bông trong chân nam pi pon đập đầm bay cứ ta cái hệ này vô rub khi ông cả nam tham phết tàu vây bờ hà đầm bông vây bờ hà nâng rừng bịa lộ ao tê hơi phụ này cầm trụ ở lìp hí nít tăng ở ao nè ao đâu có đây vây nâng pi nè nâng tay tết lưu sầm lên nè tiền này có quật chay mà cà pia đây tham ở từ tuổi ấy tên nâng là ao nâng hơi chơi tàu vây khnien trong hơi nhận nhớ bị cha nam ở tàu mình nô bấm nô là om nô trầm trao mang về bịa nâng tàu vinh bấm nút chọn chui sừng côm chui tê chiết ở địa chấm đòn mềm nóng ta tàu vay bật lịch khnề tàu chuôn bật lịch đời xa rương loại ao nóng hay mùi tiện mà nóng nguồn ban tàu chuột chấm bẹ rương nương phong hay còn mình ban ơi khi tàu hào mà rương loại ao nương phong nè cứ bụi nè côm tro ali pi nóng ta hào đời khuôn ai nóng chành bị bụi chôm bụi chiết ai nóng đòi chẳng tới có chập ở đám thưa ca hàm pram nó tam cam thi than này tao nghe chọc hào là ao tiệt tư dương vậy đòi đường chặt dương song cua nó đòi chuối đòi ai gặp hiểm nằng ca kẻ prá pro thật bịa là ở nó anh mà đây tự chuộc ai bịa chẳng hả rồi hai ở phải bịa nó tự vay rương sen thế thật lợi cho lợi lăng tổng vì anh tôi anh thông là anh thông chẳng may pu prạp mò quật vô ruộng má tổ bằng ho quật tham mơ mũ mơ tự buồn cái hiền hiền nó anh thông hay dương tham mơ tự thọt ruộng chẳng tơ hay dương còn nực khơi thà và thọt trong biểu dương bằng ho facebook dương cái tao bằng ho ruộng dương đúng không anh thành chân người ta bảo họ rụp nó chuộm anh thông tờ bảo họ rụp bú bạn anh thông rụp bú á mình đeo vô rụp mà tờ bảo họ mà đòn thế đại tờ rụp quật quật anh thông dân kia hay con chào này con trâu quật đúng mình đeo hiền bảo họ rụp luôn ấy đấy bảo họ tờ rụp bú ở rụp bú mới bảo bú chạp đâm sờ lọt râu rương ăn phân cho lấy nà này sọc cổp nông tờ đã rụp bú bạn anh thông và đã rụp luôn ấy anh thông rồi bong rồi nè vậy ngày môn chân á nè ấy kế bú thọt ô pro bảo họ nhóm đây là đồ rương phong đây là tay điêm đây tha hay nhóm top mình nhóm đấy còn đây tha tiệt tu tao kia cây đây buôn kia sao nè kia thọt cua sa kia sao hay cụ pu chơi cả đau nương kia mấy anh mà bỏ hoa rụp bị chơi hiền mà trong xã mới chật cột đó tạm bên mà bà mà thưa tay chật cột đấy cột cả đau nương cột chân đen cột bị chăn nương dương á nè rồi cột hai mình không anh thom mơ từ thọt bị chơi hiền còn đang anh thom này nó dương mình đang cột giáp bát đấy, tập mình đang giáp bát đấy, hành trang ở dương kè mấy bởi cột hai anh thom nơi xa thập buồn nó anh thom nơi xa thọt bị mù anh thom nơi xa thọt bị chơi hiền trong một admin anh thom ở na nào lơ trong tê bạn dương đang thấu cột chập đầm sai sạt đầm ở ta nè bị buồn đầm bấy đúng không ạ ta tiệt à lớn nhưng mà đã xong lực tim mũi để con chặt ha thì dưới đầm bay ca pi đầm lại xong ấy cho con cha để con cha quay để con cha mà thôi tịnh mà anh mà được khởi bịa để quật thả mấy bây giờ lò mấy non thiệt mà vậy tham mấy thằng kia hủy con trai đó chứ để dương cho mình nuôi lò thở từ hổ khó hổ thở ấy luôn ai mình chắc từ kinh quay gì mình chắc từ thôi thôi hay được trong khối làm sao mấy nhóm ông con trai anh ta
con trai dễ tham mấy thằng kia hồi con trai đó đòn chén hay thằng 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 cà phê dụng dụng xong hoặc luôn ai nhá hết ơi bà sân này dương thầm thở anh bên kia hồi cho đòn nè đi mau bị dương nâng bên trong đây dương nâng bên anh mà xong bị chạy bịa này hình tích bộ anh mà bán sạch đạp bộ của tớ còn dây rương thả bộ bột nâng dương mình toàn bán tớ sẽ xa xa ra chơi rương lọ rõ nè hãy quật hàng chè hiệp chia bà xong dương bà dương trầm trừ khuyên nà kì rung đo nà tê dương nâu tớ lo anh chăng mà cắt nơi tàu mụ hơi tớ tha đôi xe mây bộ bột chăng mà dây dương nà đôi xe mây bộ bột chăng bộ cốt anh mà ban bịp thiệp ấy hay nông ca bịp thiệp phát mà mình phó tàng lựa tiết đó để ở lý phí rưu của mấy chuông thả cốt chứ chế bộ bốt anh mà mình điện nó đối chứ này ạ cái này nâng cứ đôi bữa xong nó sẽ mấy bộ bốt nâng lúc đây mình đã cọ ở nhà mình đấy ạ lớp mà xui chứ đây mình đã cọ thế thả ớt đã cọ thế chứ mày ăn mình bữa xong nó mạnh khá trao ban cái vay cái tình cái tí chờ rớt bọn phụ ơ lý phí chứ đợi chăng, chứ đợi bột bột chăng nếu anh mà tha mà đo hai tiệt chăm biện mà hơi mê chuông con này dây tròn về tất cả ta tiệt tiếng biện tha luôn cột chứ bột bột tình phút của pi về tất cả này cột nâng miên chứ đợi đôi bột bột chứ tu tao cột thuê ca bình nít phải chay mà lơ chứ đợi bọn cột cơ đôi bột bột tích bằng phút pi về tất cả hơi cột ba này dây đo rương cột căn ca nghe tiết chết chụt cột bỏ môn bộ nâng vô tập bánh cho cột bộ thưa bón bộ này thưa bón phải xong nâng đôn nâng ta cha đôn chi hay quật bọc cọc bẹ nó lên thưa bón quật tao hao này bón tiền mau tặng ó đầm bay đã cọc bẹ bắt tu ở ngụp ó phụ này thưa bón chẳng đi hai cơ chơi chỉ đắc pol pot sầm lap nè nè mình chạm bay su ro hẹt pol tê pu ali pi đôi khi này rương sầm lap nè nè mình chạm bay su ro hẹt pol đôi cái cả rụp xem cả nam thanh phiệp đại chẳng đại mình su ro hẹt pol tê rồi hai chạm chọt dương tam khỏi chọt thay chỉ kẻ chuột trong si kẻ rồi hai phen kinh bịa quật tham mau bị dương trong đài ha bịa máy nó ăn hết sạp bàn đấy tham mau bị dương trong đài ta dương trong mạnh ta tiện nè mở ta tiện à lớp nhưng mà đã xong lớp tim mũi để con chặt ha thì dưới đồng bay ca kia đồng lại xong ấy cho con cha vay để con cha vay rít con ông sam sẽ chia con xây nhá lục hậu nhá ta con mà cha rít con bật xong rồi con cha rít con bật cồn con cha dễ luôn ai dễ vay lục xây để thì muốn nó con cha lai dễ lục hợp hết kho vì nay xây nó ngày đôi chứ con cha ban đăng cái nông facebook ngày rồi con cha lo cháu tháo phụ nó ngày co đồng biên để phụ năng alipi năng cần để phụ nè với cả to hữu hiệp mắc luôn à luôn ai lo score đây mình tham mình flop score là flop score là sao máy chơi LP nó mình tưởng mới bài này nó pe mình dễ tham sao máy chơi LP nó này cuối ca to rupee bảo con chat và họ tăng Facebook nó vừa miên chứ sờ đáng đấy về lẽ cái nó đôi long chẳng hai chứ về thua thâu về thâu thua thâu tiếp về thua kho kho ruồi hơi dương chắc họ tăng bàn hơi tiếp bàn dương vô một cắt to chỉ video ôi khla chẳng tới là bay ba quả hai đo phụ nè lơ khla về mình bao chết sao về mưa về mình chết sao hết ho về mưa từ rupee chẳng những cái thua chẳng tới bạn men cuối cắt to hữu quân trai anh vô màu thưa hướng ấp ấp sao là thua thế anh mà cái này đi anh mà đôi chia trong độ đã rụp hiệp rồi để tao khen mừng tị sôm tịnh nhá anh mà tôi đang chẳng tới anh mà ban triêm tê bọn anh mà đang tiền rụp hiệp một pleem rồi pì mà ban thưa ca vay bà há để mở màn chương hạ sập nhé anh mà đang chiều rụp hiệp rụp hiệp đại kỳ ban thưa ca cắt to mà lời khi ông cả na thoa hiệp đòi nội tì nấy kia thay kỳ ẩn miền ban được cắt to ô phải chưa ai đâu nấy mỏi kỳ ẩn miền phụ olipi na ẩn từ giờ đợi cho giờ đợi này cắt to cắt ấy nè tại bên mà rù mình tuấn và rụp hiệp mà riêng trơn tịch đá ẹt xa rồi mà trâu ca thưa ca nghe từng ẩn năng đại chân tới à vậy mà anh chứ trâu tê chưa ca bằng hai vì chịa lệ vì phò tàng nè anh chẳng phải ôm sầm phải chứ sầm nhận nhôm sầm ọt tàu hay mảnh thàn đường rô bọn mưa tàu đuổi tràn rụp thon rụp hiệp ôn ít khơi nhá anh mà son được thàn thàn đi cho mượt mà ôm mò là ngày tra rồi nè đẹp bắt đầm nè nè sầm bằng mụn tích hay chọn an đấy nè còn về quê nhá nè nè rụp nâng nè rụp nâng để cắt mà chúng mới rụp sậy
rồi pin mà chập đâm này dây bẹt ha kêu thưa ba kêu tam vay mà đòi chuyển chiếc nâng tranh là tập hòn đi mở vịnh nè để bỏ họ nâng hay anh mà từng rub tiếng Facebook pu để hạ pu kê cho hạ pu để chạy đầm lệ nâng á cần đâu nâng đà anh mà ôm mở mà nè chờ anh đâu đi nè từng óc nia để chơi mà bao man ngày nâng chăng ở lại ở tập hòn thành đi bầm bên chỉ rub cắt to hay tranh có xa là hiệp thử ấy cho nè xua căn để vinh thạp bơm men LP cho nè cắt to rụt mai cho mùi nụ sài chứ không tranh mà xa được hiệp thử ấy nhóm xôm thuê ca bỏ sài nâu đồng nờ đơm rương nâng xôm tổ tua skoal thạc nhóm bếch chế bàn thuê cầm hốc đói dụ rụt hiệp mô men bếch bà khót mình men bập hốc chế bàn luôn một phô bàn to nè anh dụ rụt hiệp mình men bập hốc chế bàn luôn bạn té vô mỏ xe đã thật nhom cả nát mà phep nghe say bảy chục vạn linh lon nana này kia bình thường nọ hay cho buồn ai ở chợ bà lo phong nè luôn mình đang chợ bà lo phong hay mình về đội chợ bà lo cướp được hay đang mê chuông đang chợ xe tiền trả lỡ xua đầm lầy nè nà để phơ được biệp nâng đang xua thật say nâng à hay chẳng nâng cái anh phụ LP nè bật đam cắt to mỏ nè mà cái anh xua tập vinh à ôn nè cắt to đủ phep phụ LP nó chụp ổn à ôn nè có bung dây nè phụ LP nó gầy anh mà scroll bộ năng ta đôi thà chơi anh mà bật thèm mùi tiệt ta thèm rụp mùi tiệt hai ta mê chuông đạ oi mó nè anh mà thưa vậy bà sân na về mình chỉ cà bật mùi mà anh mà còn sau miền khnong miền sau miền ấy miền miền mỏng miền khnong miền xe bỏ lâu nung kinh dây ấy kinh dây từ khnong xe nó anh mà xe ọt khnong ọt nó miền là xe năng xạ tụ sạp tụ sạ này mơ rụp hiệp nó thắc hơi nhỉ phụ ban bà đè bà đàm ôi krom phụ nè ai thi thử bạch chung phố khi chung cả nàn hòa phiếm nè ôi rô bà thi xa đâm bay chặt ca khi chung cả nàn hòa phiếm nè mơ tao nè krom con nè nè rụp hiếm mà đà ôi nè hay là thang hòa ta cạnh mua ta chọt bà mạch ta lâu dương cầm ta bọt ta cảm khăn tròn bê nhau khăn mà lộp chôn vinh đạp bà to sạp xung lên tiến á nè hướng ạc sạc là thô tê dây ôi miên sạc chi bà thô không niêm chi song thong vậy khó ca bất hay mình mến con chứ hay mình squat trong mong năng tì rương vậy tha ca bia đồng lại của Phật ta mà giả lục song khôi mà chẳng muốn dương á dương này dễ chụp bộ cột khôi không được Phật Sa Sơn này dễ chụp bộ cột này về khôi chứ về chỗ cao mình Phật Sa Sơn vô Phật Sa Sơn vô chỉ khai là không ca thua ai trên trên đôi chỉ bay thề lục nơi khai siêu hiệp năng để mình xây mình như ai thua nẹm non ai đây chỉ mũi khné năng con trai trên ca bia lục tiếp tới chồng con trai trên ca bia hay dơ quay một cô nó ngày dơ mình bán dơ mình bên quay sáng tu tới không được hay cho tham gia để tập ban tranh cà phê phụ nữ bình kéo anh tham gia để tham gia rồi đo trọ đo chuyển chiêng để tham to với tham to pia cà phê luôn ai nâng ta anh tham cà phê luôn ai nâng à đo pê tụt bị cà phê luôn ai tham trao cà phê cam thì môi chấm luôn đem bên cho khôi tên phụ lý phi nữa thà khôi đội tham chăng đội đoạn ôn đại thay chăng anh tham khôi tê pon ôn đại thà trong đá cái cắt to rụp nó đã xa dương trong đấy đã xa dương trong mấy bà sân nạ thay trong đấy mình vô ả bộ phốc bịt nóng mơ hay chăm bạch mà tranh xa rập hiệp mà xong tựa tuôn cầm hậu ấy nó bê kì to tăng vinh kì chập bàn chùm nói tôi chở rật bỏ bộ cồm khuôn đã thơ tầm bơ thọ tiếp bơ khối cắt to mua kế nó nét thư anh là tăng tựa tuôn cồn an xong tô vẫn thầy mê chú ạ tuân hiện tranh mũ xong tô hơn nè mà đo cái năng chẳng hạn chỉ nói mui là bọn chúng cả nam mà phê tha pu để oi cái phơi rương nâng hết đây pu ăn hết từ tua khâu trao nó rương mui nâng à tụ oi pu nó vô à rùp là đéo nâng rùp để men cho mui nó say men sầm nê nâng để pu chua này cắt to nâng u tao cái tụ lâm nè để thợ nâng lên tơ nâng lên Facebook đó đăng đáp bây đăng tao cái mơ tao u lộ nâng khôi men tại chúng cả nam mà phê để bự rôm sầm bay từ mui cho bây giờ bán phơi rương nâng chúng ta khai chúng ta đã rương nâng tại chúng thưa cả bỏ sai hay mày chọn chúng bỏ sai mà chọt và can dương mà mua và cài dương mà đo chừng on mụ dương cho hay dương men chó mà cho ở dương to vá cho mẹ chuông dây biển nâng bây dương men chó dương không to vá thấy ý mà hay dương cho hay mà dương to vá mẹ chốn đo chọt kê đo mua và cài kê cắt to rụp hiệp kê hay mọi kê bỏ sai vinh hay sợ dây thập dương on nó sưng im tớ tân trong thiệt hay trong vụ olympi bảo on nó sưng im tớ tụi mai dây tay nâng tớ mình chẳng không tranh mà ta to vá thế giờ tôi thấy dừng quay một cô lắm này dừng khơi một cô lắm không dừng quay một cô lắm dừng cùng chặt một cô khôi nữa của trai con trai tham mày con trai trong tham mày trong thai dương nó từ
trong bạch xong hậu đồng cũng chắc thật dưỡng trong cùng bạch đúng mấy ảnh này khá với tê chô là với hai dưỡng trong lúc cùng bạch vụt sát na dưỡng đá tàm nô cùng chia Hồ Chí Minh cũng chắc từ chịu phó nào cao với LP là ná bây giờ mà nụ bạn nó không sống phải là ná bây giờ mà nụ cùng nứt con chắc dây máu ở khó bị ớt sở mà khó bị ớt này tê cùng nứt con chắc dây máu cứ phía xa đôi khi chỉ mua ạp nhận năng này cho bà dương mình trông mến bà dương bấm plan mến dương chê bà tay bà mạn mến dương hốt đó mê chuông gọi ban bà ca ta tăng luôn quật sọp ấy khá rương chùm nói để tiệ tôn là quật thật đôi bồn bồn nó quật sọp bụ nè sợt bánh nhờ vôn sọp vọt ả rám vọt ả rám ả rám gần lên bấm plan ta tiết ta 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 tam chất vì sao tại mùi sẵn tàn đôi khiến nè con chá con chá mê rồi yêu luôn này dễ cái cháu LP đang mình tụm nó có con chắc nó mình riêng luôn này đang tại con chắc nó không nâng con chắc đang flop nó nâng con chắc flop squall mất phép qua ấy tụm nó với bộ năng đấy bóng con chắc đang thế ở mẹ rõm thảo à muốn nhìn dễ được không dễ ca bia luôn khai tại kia dễ bà qua sự mở khai bị sự kìa màu chua đấy này ở mình ca bê hướng thử khó với ca bê hướng thả tập dọc luôn ai nữa này con chắc kết mơ bóng ôn tụm ốc nê xa kết luôn ai mơ đó ta bật xong miên đầm lấy nó lơ ngọt kê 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 cục ong năng lục của phật đầm lầy nó bao bờ sông men nó lơ mót cái con tê cái con bọc bột khô đập bên bờ sông tu tới men đầm lầy nó lơ luôn bọc ong của phật đó ngay nó mới tiệt tuồng nâng cái này nấy mà bàn bị chuyện hàng đầm mà trong bậc thềm tịnh rồi ngay bọc bột khô rư mình khô với á sai lơ mót bao mấy chuông than nè hơi nè đã quan tru chuông tầng ong nâng đây tâm men đập cứ để na cứ tranh than nó khô mình khô anh mà ô tô ho rương để mà bị chạy tha bê đè ta cái hề chập đầm vay mà từ bốn pet sắp hết rồi để cầm tru đi phi tranh mà cà phê anh mà còn từ mê chuông chuông từ comment tích á ôn bị pro lần mới đằng à mê chuông chuông comment tích đầm vay bằng hai cái cầm tru ta cái anh mình nát cứ khâu cứ trao thế cứ tơ ta mê chuông vinh pet sắp hết rồi tao bắt được xong bay từ ôn cái bông dế nâng cần chăng đây nó bê nâng thang luôn này bảo mọi khay pi từ bông à ôn nâng cái vô khơi tranh mà cà phê anh mà tha với mình tôi tuổi từ rương bịa là ao nông tế hay khuôn ấy nâng bỏ mòi khai khuôn ấy nâng bỏ đập cực ôi mê chuông pra dây mà mát đôi cái thang rong có ba đại cô ọt nâng bỏ đập cực ta tiết nâng tụi ôi ta kia xâm bông tụi ôi ta nhu hay nâng bỏ thao cái vầy ta bỏ nông mà nó đang xây nâng vệnh chẳng hơi đôi chìa bóng san sẽ chia bóng cu sập hiệp bóng hạ xuyên hay chạy đàm nè à lâu dừng dây rừng bịa đi con khiêm cả năng mà phép của bạn tha khiêm cả năng mà phép đi con lộ mình tên khiêm cả năng mà phép thuộc lực ca đi con mò mền tê dương rì cuốn á vô bịa tha rì cuốn nè mẹ dương miên bờ bịa tha rì cuốn đầm bay thạp bản nè trong bàn này thạc ca rì cuốn nè cứ đầm bay kê làm o khní bà thạc khâu bàn tê bụa chuông mên rì cuốn nè nè ô lên nó sát đặc bà ông san thì chia xong một bông chọp ấy nó rì cuốn đầm bay thạp bản nè ấy kì nụ à lâu xưa bịa nâng thạp bản nè ấy hơi rôl ngay nè ên á bằng hai bì chùm nội đã trao thạp bản nè lộp ọt miên ông hạ xiên hai đang sợ anh tịt tật mình lụa cái chạy chạy tao cam bạch chửu cam bạch chửu na cam bạch chửu na này nó tạ tay mòn chê chê hơi bong cu sập hiệp sợi có bàn bằng ho anh đang đi quân làm bay sập bàn nè trong lộ sợi chành thắm mình đi quân mạnh xong mọi lộ chọc sợi chành thắm mình nhở anh đang sập bàn nè sợi chành thắm mình nó mạnh khâu tê và khâu ấy tê về đào đào mấy chuông trong xong thì quân chọc sợi chành mình đâu pu nhom đào na chẳng khôn ai ăn school rồi còn mạnh nó cũng bên hào đi còn tê phụ ở đây nó cứ chuẩn bật lệch ta điện à bữa tham quay tôi bên trong à sầm đán dưới khối đá đôi tua giang đôi long sập hiệp chứ thôi nhé quay cho quay lắm quay quay trong anh trong đấy anh không thận xong đôi tinh lan là o chín sáp là o bông bao luôn ấy nha luôn ấy được tăng hào rồi con nhớ mà hào rồi con với tơ về thỏa mãn để sao ấy để sao thở cái giáo bao bía với thỏa mãn bàn tê để sao thở cái giáo bao bía bếp buộc hoặc năm bất thôi kết xong lùi tính thức tiệt tính rồi bỏ là o bàn lan cho cái tình vua nắng với thử cái giáo bao bìa lòng sắp hiếp chân mong mươi tiệt ạ này cứ ở vậy để phụ ở lý phí tên để cho tôi cắn kì nắng tu tâu chân mong tu tâu hay trong cả năng sắp hiếp đó bị đôi tha chân nói mua ở lý phí đăng o nó chạp đâm cho rừng xe tiệt chân là nạc đôi cứ trẻ cho xe man chọn sman chọn sman club đã đương nè nâng crom sẩn đan để mua và cài kế đây sai chọn sman không cả năng hợp hiệp chọn trên biển ta chọn sman cho nè thì khơi xa trời xa lòng bắc quân mình chắc nó cũng chắc không muốn lướng nữa nhưng chúng mình đang lòng sập hiệp
nóng ai vì muốn chứ mình đối chia sạch trâu nâng khá nìa sọp khuyên bà cô thua mình tình ông chứ phải bà hà đó nè bẹ tha sạch trâu nâng cứ mên là phụ ơ lý phí tế vô mà bà nông bố khuyên cả năng mà phía mình đây tôi bà thân này chia sạch trâu gặp tế hãy xong bây tới bằng chết chăm ơ nè tôi ơ khá nâng bán sạch bà to tiết rồi chọc xâm lên ý to đau xâm lên mùi tiết này bằng chết chăng đại bê khuyên cả năng mà phía tình dây mùi cột tháp bỏng thay ban bóng ăn dây rô thma còn là chanh bởi LDP lém bóng lên dây mơn thma mong mách tụ mà đôi giật ra ở mà xua chẳng ta xua mụ tiết cột cột khong tổ lật tật mòl hơi nó mà chanh phốt kia tổ lai cho lật tật mòl tăng chư tăng ua sơ đua bà cạnh nó mà đai phây dừng ấy nó bằng chết mà đai tôi cho hà côn bán hơi côn mà đau cả lăng bệnh bằng chết bây giờ đua giật lọc nó đau khăn dương hay chắc con là hào cơ ảnh dây rô thơm đá hơi bê kì lại kì dây sật dương nó không kè khá kè ấy ta lươm hào rồi nghệ mình tầng dây rô bởi ớt tầng dây rô khá ta kè khá mạnh mà nó kè khá bán tốt thì mà nó dây rô khá đôi dương tên tam xong chụp cho mùi của LDP nè đây cái tên này trong hào tổ mụt ấy bờ chụp khá bờ này dây khá nó tớm ai kè khá bán ôi bờ mà nó không đang dây khá kè khá mạnh tầm chả thái mà chui bạp mới kè khá chẳng mạch bờ mà nó không đang dây rô khá phó nè anh má không chia dây tam dây rô ở lô ở nè nông ná ở lô ở nè LDP nông đầm bay rồi chậm nói kè làm ở khnhiên nông ai bây giờ rồi nó không sự công đi từ mũi khnhiên ta rồi nó không phổ phèn đây ta mình thôi mà na tiếp phổ phèn đây dương nữa và sau này làm mồm bộ prom bay say na này mà cho nấu cho mũi dương phèn đây nó thế vò phải đứng đó để ra phèn đây dương ở chơi hay quay mà hả vậy từ lọt phổi chứ trong tăng con cha bay mà hả bộ lọt nó con cha mẹ là rong thay vai và hà và sáu đứa con trai vai và hà này đứa con trai vai và hà bộc lộ thấy con trai luôn ai đứng thay vai và hà bộc lộ khổ rồi hay bộc lộ khổ nhưng dân ta ăn được luôn hết bộc lộ khổ thấy nhưng vai bộc lộ khổ đang có mồi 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 phai sát na ở hai mươi liên bao bóng rồi bộc lộ rồi đôi bên con trai trên một ca kia bộc lộ khổ trên một hạ ca cho mồi bộc lộ khổ ở xa bao con trai cái con trai nè đây chia bộc lộ khổ cứ có một anh đang anh mà anh dây bịa và nâng cho cơm một anh này cho nên tranh mò mua và cách liệp bùa kì hơi miền mê chuông bong bà mụ nâng á chia và thiên này bộ quật khôi chia mê vốn này vốn bộ quật khôi này vốn cơm khôi này vốn khôi rồi cơ vốn này chuôn tới chả đất cho bà lên quật mua và cách cây cọp tự lập chuôn sọc cọp bẹp dàng mà lưu kì xương cọp cọp nế nè mình khôi xong bây giờ bụt để cá có quật mua và cách đó mình tự thèm mình nà ca mình xếp cậu sàn dưới chia mình xếp cậu cu sở phiếp ấy nà chia mong cua lấy trong LDP nó LDP á bởi tam phía xa để con mình chạy này dây mau tập off chọt LDP chọt tu vì xa tập off nữa á LDP khó tầm mũi cốt mà nhưng mà nà dây ai thoáng ai thở chất để con mong LDP khó tầm mũi đây cứ khó chất con mình chạy nâng ngay cứ thơ bán đôi chất con ai nâng ngay bởi thay khó ấy thì hào bình nó phải chứ không biết bằng khó chất con ai nè cái lấy nít mà có xong tọp tờ vĩnh tờ căn LDP tầng ốc nế nè mà nụ đè bụ LDP tầng lai tha khô chá mà nụ tầng lai đè bụ LDP tha khô chá cứ khô tầm mùi quát đi lưu mình khô chá cứ khô tầm mùi quát đi cứ khô mình vô lùi tầy chô chì mùi LDP nế cứ khô mình tờ đà tam LDP nế cứ khô mình tờ dọa LDP nế nên khô tầm mùi mình tờ mùi LDP à lâu chết đây đường thay thông của màn mò này để ai thay kỳ school nó không sừng cấm miền bòn ở sờ rống bồn sẹn ní bòn vẫn nát cầm ván để chết đâm má tiếng ơi ní ca nọ thì phí lo bàn này lo bàn này chẳng bàn đây thay dương cứ chưa mà nó lo ít cho ta hay lo ít cho ta hay bàn tay tại chiên chương chạy tranh bị vông rồi bỏ đi phí bê nè lại tao chưa mà nó hạ cọ chẳng mà nó hạ cọ rồi mà nó khôi tiền lai để bộ LDP kê sầm đau dụ nó anh cứ mà nó đeo mình vô LDP mà nó đeo mình cho ruông mùi LDP nè nà cho ruông mùi LDP nè nó lò tôi bay khôi bà bán nạc đoàn màu tôi hỏi để thả phật ra nào cả LDP phật ra cứ gặp rõ nào không LDP phật ra cứ sẵn một chừng tôi chưa mà nó lò đã thả ở kê bàn miền bằng chiếc ấy chiếc đàm tây tiết rồi cái chọc video này nên nhu bán sạp đó bà tó hay mà thả bà tó đã bằng chiếc cho nè để score kia nè để vay tam vào trụ to chẳng mà to tờ ôn anh thà mà nô khôi để bộ LDP sầm đau yếu cứ mà nô để mình tự chơi luôn với LDP chắc là bong nó đập cho nam nó đúng là o sừng ấy nó
còn là tranh phim tao bay đôi hạt pho thế cứ thả cọ chắc ban pú pratus đây ta thả rô manu lo mà nè để cào bị LDP ở ban ở pú mùi mà rô manu ở tranh bị LDP rồi nó cào bị lo ban để mùi ở pú mà ô để họ ở ban pú mùi rô ở ban rô mày ban và pú ban đã sừng cọt đã xe bật tuột rồi hai thả cào bị LDP em manu lo thế bây giờ pú thay cho hai tao là ná cọt ban á hôn mà đó là lâu nấy cầm than tem tem sầu khmer cầm than tem tem manu khmer tu tiên phục lốt có miền nào khang chiang pu lo chiang pu là pu than chăng là bên chăng ta miền nào lo chiang pu tiết tự tiện thương bạn đôi chân của này hay đôi chân mê riêng pu để bật chân mà khỏi khỏi nấy cứ chân mê riêng chơi mê riêng pu về tiêm tiêu ơi tôi bị pass na về tiêm tiêu ơi coi cất đây cất bị cha na chớn con mà đòi chân tớ mà mai chọn ngược đờ bị trụ sân này một tổng nên phải chọn sân phong chọn chô phong chọn quỳ phong quang phong này chọn đề chọn đờ chô cứ xả mơ mà nên dễ nữa tự dùa luật ai phong nâng mì riêng bù hãy đề chút ổn anh đề cứ chô cứ quỳ cứ nâu nông chắc luôn ai bò làm bàn phía xa phở phía xa mà tại đưa đòn prum ở phía xa nào phía xa đưa đòn phía xa phát ca phía xa sốc xiết nắng ngay tăng luôn luôn ai chùm lâu lỏ hai bà con chắc luôn cứ chắc luôn ai chứ mà riêng prom nó ăn men đồ đưa đòn sâu xe thế này mà giờ vậy cái đó cứ tam bẹ mê chuông thằng ăn là bầu bờ lưng chứ nó nửa lo chơi mà phải vô mà nữa con chắc phải vô nữa ban môi nữa nhưng mà nãy lưu lưu tiêu ho con chắc phải vô bộ Islam á nhà đại vô sasna Islam ban môi nữa sân ta thì dễ nhưng mà nãy sân này dễ lưu bị phục lộn đấy mình đã pu môi á mình đã pu môi cốt là phải vô nét cam sasna Islam mà vô bị đồng lại bị chịu vật á ở khó chạm bị đồng lại sasna về mô bị ổn ấy nâng dụt bàn trăm tới cầm rật mùi nâng cầm rật đáy trăm tế này dễ em bị đầm lấy chì vật nâng đầm lấy xa xa nà nâng về khóc nìa đôi bộ bộn chăng là bóng xung cót ở đáy tờ bàn miền bịa và chuộng bọn chăng cầm một ấy mà nát khóc lấy bộn nó bộn đôi xa ổn miền đầy dụt bị đầm lấy xa xa nà nâng bắt ổn dụt bị đầm lấy chì vật nâng xâm lạp chôn đây cứ thả mẹ cứ thả cứ thả côn côn xâm lạp mẹ luôn ai mẹ xâm lạp côn luôn anh ao sầm lấp côn luôn anh nó côn sầm lấp ao luôn anh bong ao sầm lấp khnì nó pro miền sa sơn tê hay tầm mơ tạ nhân ban ban pu khmui anh tớ mê prom nó anh miền sa sơn tê mình tầm tầm ruộng nó chẳng bờ mọi thà đội pro pro mấy bờ cốt cả thà cốt đội pro pro đấy nè nâng tầm lay chỉ vật mình lỡ vô tầm lay vô pi tầm lay chỉ vật ở mấy bờ pu ôn anh mình đây từng miền tầm lay chỉ vật ấy phong nè mình đây ôi chỉ vật miền tầm lay phong nè chỉ việc kê chỉ việc mà nô chỉ việc sạt rồi ngái mê chuông đây ơi tầm lay chỉ việc bình cá chém sạt hơi chỉ mũi bong vẫn đã nó trong là sợi chém sạt đào pe mà nô tớ tớ chập trai chập ấy nữa vô mở thưa mà hộp đào pe cái lựa cà ri quần tớ quật bọ sài tam hết phò quật thắng trai nữa có về trong ở dương si đây bọ trai chừng cà nông dương ở trai ở anh thôi dương dây thành chừng chứ đó là anh là tập phụ quất ở trai nông châm ở anh đấy tập xu mớ bằng trai tha ôi nhóm chọn oi phụ nông si bàn bòn bàn ấy na này hãy chết tinh chẳng ta hãy anh cứ mở mà đây oi tầm lay chỉ vật na hãy vậy ôn anh vậy tầm lay chỉ vật ba phụ ôn anh mình đang oi tầm lay chỉ vật phong năng tầm lay sa sơn á rất là chai rất tiện bằng đây miền sa sơn á phong hãy trả lời dương mơ bằng vậy pi sa sơn á nông nông phập lộ này sa sơn á thông thông pi miền sa sơn Christian Muslim nâng anh thấy ở đây Desco cả các bạn có hò một đây Desco Atichan có hò mấy anh đứng say kí cứ ca bo để cha ca che tiền ca che đầm lấy kí tu tiền của phổ lộ tạo ban kí Desco ca liệt bong là bóc bụng để sa sơn tớ chui sọc cột bẹp giang cột bờ tê á nâng kí chanh bị còn đông này sa sơn à các bạn có hò Atichan có hò nó sinh nhà khoe hay bị chăn mà chơi hiền á cho nên á sinh nhà liệt bong này phụ LP nó ôi mấy phụ đã gặp chanh chị ăn thì chăn có hòm nâng phụ ấy mê chuông này phải dọa ở đi mê chuông tôi phải dọa ở phụ Muslim nâng tôi chui lê hãy tôi thơ lọ còn dây mang ngay muốn ẩn mà bà chị em sao mạnh ta cốt nè miền bón mà rên vô nè miền xe cốt nâng nè tôi tuôn mà tôi thơ thì tôi tuôn phòl tê hay mình đang thầm miền xe mạnh phong nó mà nó nè sẵn lạp sạt hồ đó cốt thà sẵn lạp mẹ luôn ấy mình nó tròn rộ phong nè thà tròn rộ mẹ bọa cho thằng diếm trong tớ tỏ tiền mình tập men tập pu muối này cho con chả con chả vậy ấy khoa nẹt nẹt để vô con chả họ là ngay con chả của con người sử dụng để quan thổ con chả nẹt để hai ao gì mà con chả u o nắng cứ chụp phụ nẹt để khai bị do được alipi được off alipi đó mà
nâng công chắc thử chừng môi nâng à mà nước thao tiếp hay được với men sợ tơ luôn rồi công chắc nâng hay công chắc cái thao công chắc lõ nâng công chắc lại nấu nâng anh nói nhưng mà nãy dễ bị thường lại và xong mùi nhưng mà nãy không chắc thao và xong á lại nấu mình lại nấu hay kê đùng liên và xong ban bán á mến chết tần nào bỏ kê đi mến nó lư à quay lại kê thơ đi cứ nó lư sạc một phía bỏ và xong nâng ngay bỏ và xong lại nấu và xong lõ và bởi tam thô bởi nơi được bỏ ra xong xong bước cho chú nâng nên nãy có một liên bán đây hay cho ở tờ hòn mà xu xâm nụ ở đây đôi con xe máy bột bột nâng bỏ xong rồi ná đây tờ bật khâu xe là thua thua ai bên đấy ở cô tham mên khá thì cho bọn tay cho mày ở lê bật xong tầng ơ hả lá thma xu mày ở lê bật xong tầng ơ hả thma xu hình chè bật xong tầng ơ nâng mày trao bàn ở lê xong bay tờ bọn hèm chiêu á bọn hèm chiêu á trao bàn kì chạp vô tờ đạn cục nâu có tờ lạch tôi bay rằng ná bọn nâu tê phết chê nè bùa đá đôi xa mình bàn bạc cà thà lê chá bọn tê kì ôi xe lị bịa khó áo kì bà khóm thư chê thư chốc nông nông cụ nâng thơ tê bọn có chăn nhàng hàn tê mò bê rư bì bê bê bực đó thay tròn hốt đó thay xa làm thơ bọn tê nông nông sổ khó mê dưỡng bay chân nằm bà bay khe mà phê thay để chìa cát đợt nôm đôi ơ lì bì ơ dù lòng đợt nôm đôi bồ bồ nâng nè ê tiền một tớ nì à đợt nôm đôi bà mộc này này nó đợi nôm đợi bột bột xu thầm miên bà xong nế hay bà xong để bàn thư khâu là nà à lâu bà xong nà thư khâu nông dân đâu hay cho bà ông khiêu chùm bà ông xin đôi chân mây nông hát miên thư khâu ấy bà gửi xâm lập lòng ọt nông nhây mắt xâm lập bà đánh bù mong nà xâm lập lòng kì mong nà cho mạch ồn ồn chùa bọ xài mà bà mía ơi là bà ông xâm lạnh nhận ế nhá nì ạ tôi chỉ kêu liếc thằng khéo bán thằng không bán đi lúc mà bật shock chuôn lò chắc cùng chả ban nữa thành bán thành bán thì vai chóng một post cùng chả chập làm lố này tiếp bị cùng chả như thế hướng đồng lai của post sasna trong ca pì tha của post sasna đi chụp đám tôi bán đời sai đời xa thôn thiên và song chẳng có bàn tay cùng chả thở như thế đó mà chỉ nói tiếc á thôn thiên và song để thua ở đồng lai post sasna đi chụp đám cứ thôn thiên và song để lo cứ như thôn thiên và song để group của post sasna group thô vì nơi đồng bọc phải ở sasna sang post giặc shock chuôn mến tôi xong lại lại nhai sấy thua sấy bình cái nhà nhai đang chiến chiến đã đầm ao đầm lại thua ao từ quân sát này rất cực luôn anh cần vậy đó lỡ anh ma su tập can cái này đi vinh rồi ngay mê chuông vay chia bỏ trăm mà thà vay chia bỏ trăm á na bọn san thì chia bọn hạ xiên hay nâng bọn cu sở hiệp hai ông ấy thì dây bịa đã ạ sợ là thua ạ sợ rồi nó tin đi sai cứ bộ lịch vay tiền bỏ xong khôi hay hôm nay bị chuyện tập song song lè lè nhè say thử say máy nhá bịa ở đấy nhá bịa ở đây riêng mò bị pú á hay cho ông bay ông nâng thưa rồi ngay đội ở đây tha mến thế lè lè nhè say thử say đội ở đây tha rồi từ ngay thưa rồi ngay chẳng mến thế vấn đề hết ấy mình pú bay rồi ngay lâu ông anh cứ bị cha na đây luôn anh đó ông anh nâng đáp cứ bà ca mình cất lâu để vừa xong ông anh vay room đang là bong nâng lâu tôi khôi ai lâu khôi ai thôn thiên ở đây tròn dây nữa nè lão bằng hai chơi mò bằng hai nhà na chùm nuôn bè song đây ông anh có rob thay chơi bè song nung mà lão bà bị bè song đây ông anh có rob thay chơi bè song nung mò chùm rần po nhôm lê phải top to con người ở đây top to ta nhôm nhôm chọn chọn chơi luôn tích chơi mà nhôm mẹ mình cái thà mẹ còn cho lùm chắc là tập bụi học tiếp kiếm thà cất dô lý cất dô lý dương cua bị cha nà đang học thì mơ mơ học tiếp bị nà thay nấu dương tạo đăng cua này hài nhôm à cái này nâng tha mình trao mà phụ mà đai cốt ở tuần chụp cầm trồn mà phong bro miền là phụ mà đai LDP khá ở dọn LDP tê mê chuông thàn nam dọn LDP kẻ chứ mà đằng chân tớ nè đại dọn LDP không mình mẹ áo cốt đại dọn tê chẳng phụ nó xâm đạp bịa mê chuông này đó cứ kẻ chứ mà hai miền mẹ áo rộp bó nè đại cầm trồn LDP khá nâu cầm trồn mà tê cầm trồn cảm thịt mà lúc hả lâu nữa chăng thà nè để cầm trôn mà sợ thọ tiệm chăng pê khá mẹ ao bộ cột đằng tiền ta nhôm à lại mình nhân tiết tật à cần cần như thà
tỷ gì thì thôn nên thôn thêm nấu tất cả đẹp đặt trên môi chế phí ấy kê vô lý những cái vô vô xe với con đường chân á bằng cái tạ và xong mình thôn thiên hơi cứ sắp nà đi kìm rời hơi bằng phụ nâng sẽ đập phụ mạch hà thật thể tê thế là phụ mạch hà thật thể việc tâu mê vì mấy con bình chẳng đôi khi mình nát lọn dây trang phí bó đọc bóng bay nhưng mình nát là mình bạch hà là tộc mù tộc ấy tê tộc chung của bạn đây anh mai chăm bạn ta về nó nhôm tha tâu tụi nát học nhôm tộc phong của bạn đấy ta cái nà ấy khi nhôm ở cổng nâng tha phụ kích ở cổng kính phụ lụt nằm sài khán sạp nhôm nhu sạp tao nhôm đôi mẹ là tiệt đấy nè đôi trôn trôn và cái nà đừng mau bị bệt tao bị buồn đỏ thì đây chẳng nhôm mẹ ai tiệt thế mình đi quay ngay từ hồi lúc chạp tao tiệt nhưng cái nà gần như mà ta vài cùng liệt tân á nhôm ran pô lê với nhôm sạt thục mà nhôm nhôm thường tờ keo nè tờ keo lư vinh hai mà cũng bán xuống nôm đấy phần này lư xong đấy nhôm đạp tờ phần này lư vinh hai nâng hai ở côn để nhôm bán trôi bật thèm nó gần đâu thèm mau vô tình chẳng mai vô phía xa bảy đô rồi bóc bụi chuông nó dễ thở mấy đập bay ơi thả tiền nè nè cái chỗ chết tình chẳng bà than mà thọt rụp cho mui là nai chẳng cái chọn oi nè để thọt rụp mui má chui chạp đè chẳng cái tàu vay cái vay nè nô tê cho đấy vụ kê tên chân anh là tàu tiệt là ngày nít ở ban chờ ban chọp thế nè phần tè ban phần này vô phần ông ta bà than cứ than đồng lại bà quân đồ sát nát lại thân nô lại thân nô đời xa ấy đời xa bà sáng nhưng mà nó xong quên nhanh chứ bà sáng mên bà sáng lại cái nạp bà sáng bà bật khâu bình đấy xua ai quân sát nát lại thân nô anh mà ăn không tê, bọn tê bụi chuông này cắt to rụ phép đã ôi anh mà tự tùa dục đã anh mà nâng nhé xây rồi hãy mà thả anh mà khâu nâng mên tê, nâng thay thân hô, mình thay thân hô cứ nẹ từng ọ khnê nâng ánh nôm khnê vô phậu vô lửa mộ mà liệp kê rồi hãy ôi kê nâng thùm khăn ôi kê nâng xoay tờ à lâu dừng dây tập biệt mùi thả thay rư mình thay dừng con cắt rụ đã mơ mở là ôi về xoay chờ đợt mở đôi chờ rụ mà chờ đợm nè để cắt đại mùi xoay mà bọn mên rư nâng xo rồi hai mặt than mà thọ tiệm mày than mà mình thay thân mày bận mà màn thôi đường nè you are the pù lại nâng cơ được cho má mưa như vậy thở bình dây mình thở cả đây một cái nè à tao mới thế khăn tay gần cất chạm ở dễ nghe tiết ở đây mò sầu khmer pe nè là bóng sva com on tầng pi nè ở đây miền pi nè nó nâng ở bóng trong sva com tầng pi nè bóng ở trường đời xa ấy cái đời xa con ông mình ô rom con ông à rom bọc chia bộ rom mai dương tu tới nữa ai cứ tha apo đang chơi thằng sầm lạp mà lúc bên đây đã hay chẳng tới ở mình cũng hơi chơi sầm lạp chẳng hết chẳng lúc chi kịp chi dâm mình tha lúc tức bên đây nè để trôn hay lúc nó có cũng đến tới mặt mũi nữa cầm nó chi dâm tha thua mất ở cầm năng về về mơ rụp hết thằng cầm năng về họ này tới chơi chẳng này nó ngã phía xa lipo phải cản mình này chết ta không dối là cái chân đoan ta phơi phơi đó và ban dối mà nước hay đi phí à đo thân nặng nó sầm lạp mà nước ở bên nhà chẳng ấy pu vô và đồng nó cùng chí ở sài gòn nữa ở vô bị thò ở vô bị tầm lại gì vậy ta hết ấy ban chỉ tới sầm lạp một lần vậy chẳng mà đây thằng cái cháu đứng cháu ở ngọt mỏ cái cháu dương này ngọt đúng không ta là thằng mai chọn bộ quạt đội bồn bồn đậm tích nó sầm màn này tí nâng chỗ sầm lên về từ ca pu mà đo vô mà đã sầm tích ta ốc thiên kế bằng thất cứ vẫn nặng mà ngon nhầm anh đã nắng cái thang tôi nhầm tôn rương mơ khơi nó bóc nhom chia tu tơ nhom tiền quật chuẩn bị toàn quật từ đầu tiền rương mơ khơi nó bóc nhom chia tu tơ mơ khơi khôn quật á quật mơ khơi quật nằng khôn quật chia tu tơ quật và tiền và tu tơ cứ than nằng quật bội đôi cái này nấy chia bịa bệnh bằng quật thôi mà ta cho tao can là mấy rương mơ khơi nó bóc nhom chia tu tơ nhom tiền quật chuẩn bị toàn quật từ đầu tiền mơ khơi bị bắt nhà hàng nhom khơi quật chia cả lại mà pro chia cái lãi bọc lại khô cái bán bọc lại lôi nhóm khơi chẳng bọc quá khơi chẳng đại
chăng bịa nâng cột ở miền thái cột sưng bà bơi dây tam bây giờ cột miền bột bột mới khơi muốn phong cột thái cột khơi muốn nhóm khơi vuốt chia cả lên smoke grow chia cầm lại cần lấy bằng plain bột bột khơi chăng nè bơi dây tàu bịa nâng cột thái bột bột mới khơi vuốt chia smoke grow chia cả lên plain nhóm mới khơi chăng nè nuôi bịa đánh dây tàu bột bột muốn cột tê ní bịa sàn ní cột đã cột muốn phong ở lâu dương đáp sàn mày hay ăn mãi na để tôi chọn bằng cần ngộp bớt tần lươm nó bầm miền ai cơ sa ai bớt bằng cần để tôi dễ chơi chương cát ấy ăn ai nhở mua chiếc mơ khơi thì bắn hà nhóm khơi mua chiếc cái lái mà pro chiếc cái lái bọc lái bọc lái khô cái bán bọc lái lôi nhóm khơi chẳng bọc quá khơi chẳng đại bớt bớt khơi bắn cho bọn chia mà luôn lốt chồng lốt lái hòn nó cầm này bụng bàn nhục hòn bớt bớt lên khơi như vậy nhóm bớt khơi chẳng đại sập ngã nhóm đang bớt khơi chẳng sắt tay chia chấm nội rồi sập đôi khi ôn tôi tem mà nô để ở ban riêng sâu mà nô để bật qua khuê của ba loi mê chuông pra đôi phụ ôn ai nâng tem mà đó mình chậm bạch cực ai nâng tớ bàn do thay mê chuông lo rư do thập bột bột lo hay cho hồn anh cực mơ non sừng con môi bị pop lột á xong bay mê chuông của tôi lập riêng chấm riêng nâng đây thay trong oi tê chết đi chấm rán tôi tem men thôn thiên mà nô hay cho bà con sập bụi bay nhiều vòn hay cho bà sập bụi bay nhiều vòn hay ta ai chiên tàu bay nhiều vốn bàn thì đâm bay riêng tia cầm oai miên bay nhiều vốn bàn ơi đại cầm oai miên ca liên sốt nông ảnh chăng đào ca na bơm mình liên sốt rồi ngay còn dây đào rừng nữa ngay dây đào rừng liên sốt đi còn thảm bay liên sốt liên ấy đó để thuộc sạp với thuộc sạp đã sạp tiền này thảm bay liên ấy được không thế là đào mẫu lâu nay anh cứ mơ mà vót chơi tì smoke crow chơi cái này bấm plan chơi cái này smoke crow pot pot còn thảm pot pot khơi chăng cốt có mơ khơi chăng hai nón này miền về tất cả là bao quát để thay bởi quát căn cang em tiêu chết quát bầm mồ bộ đông vô từ bánh cho hay đốt ở đây làm đầy nó đốt vô thôi chi mà đây hai bên anh cứ mơ từ hai đập bộ bánh như vườn rương bị pop lâu rương pop pan đây rương tiêu chết hiện tràn đây mà đó cứ bộ bánh như vườn khi miền sầm mặt tập hiện hoàng ca cứ cù rương đang tràn chui đào sừng công chết chui đào tiêu chết chùa đòi phập lộ bàn tràn, phập phèn đây nâng bàn tràn. Hay cho bà quật khơi bà nhờ vôn hay chứ tì xa ọp bàn quật thầy nế. Chia chùm nay đó chẳng anh đôi cơ bơ thầy nế. Ta xua thè rì chùm ra đại ca, tao mụ mày rùi. Ôn anh vua thế bà năng ạ. Vua bàn thế bà mì. Bà năng cho nó xa là tì bay là tì tiết trong cả năng hòa phía bà cà lệ tù xạp. Chô rùm ọp bà thom xóm bà rẽ xe xe hay nâng xìu nâng vi chúc này cho rùm tịnh nữa nè ấy mơ bà man mình pẹt sập nữa cho tại mình nè man mà riết bán pẹt sập là bán chuyện một bọc bạt chạy lệ nhé tí muôi cứ tệ tu nâng xong rẽ xa dương riêng tờ sơ sơ là nâu bà thông sẽ xa sẵn đán phùm sẵn đán khung biệt xanh sẵn cô thông khát xìm riêng chùm nuôn buồn rồi nâu nô dương buồn rồi sáng nào nó dương miền xong bà rẽ xong đập sớt xong bà rẽ xong đập sớt lá hay nâng chẳng hàn lô phong nè hay ai thả miền chùm này bọn nè sọc là nhận nhôm cho ruộng bàn hay nâng này ở thông vật chủ phong nè lệ tu sáp nhận nhôm tệ tu mò bay bà bốn rồi bỏ lệ khi nhôm bà cả nà thơm á cứ xôn hậu sập bàm bay mùi bà bốn xôn hậu sập bàm buồn mùi bà bốn nâng xôn cao sập bàm mùi bà bốn cần túi đôi khi nè tế cứ hà sập 9 89 89 90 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
ពេលវេលាយើងអស់ប៉ុណ្ណឹងចុះស្អែកយើងជួបគ្នានៅកម្មវិធីសំឡេងពធវត្តស្ពើមាសណាថ្ងៃសៅរ៍អាទិត្យណាហើយយើងចាំជួបគ្នានៅទីនេះថ្ងៃច័ន្ទវិញពេលវេលាយើងល្មមអញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងចុះជាចុងក្រោយកម្មវិធីពោជ័យជីវិតសូមក្រាបថ្វាយបង្គំលានិងចម្រើនពូលីអា